Gürültülü kahvenin içerlek bölümünde yaşlı bir adam oturuyor tek başına. Başını masaya eğmiş, önünde bir gazete. Ve sefil yaşlılığının küskünlüğü içinde hayatını nasıl boşa harcadığını düşünüyor. Güçlü, yakışıklı, sazı sözü yerindeyken. Biliyor artık çok yaşlandığını. Duyuyor, görüyor. Oysa daha dün gibi geliyor ona gençlik günleri. Nasıl da hızla geçmiş zaman. Nasıl da hızla geçmiş. Onu nasıl yanılttığını düşünüyor aklının. Ona nasıl her zaman safça inandığını. Yarın daha çok vaktim var diyen o yalancıya. Dizginlediği onca istek geliyor aklına. Hoşa giden onca sevinç. Kaçırdığı her fırsat alay ediyor şimdi onun bu kafasız hesaplılığıyla. Ama bunca düşünce, bunca hatırlama başını döndürüyor yaşlı adamı. Uyuyakalıyor dayayıp başını kahvenin masasına. Özlenen sevgili sesleri ölülerin ya da bizim için ölüler gibi yitip gidenlerin. Bazen konuşurlar bizimle düşlerimizde. Bazen düşüncelerimizde duyulurlar. Ve bir an için onların yankılarıyla başka yankılar döner bize yaşamlarımızın ilk şiirinden. Uzaktan uzağa duyulan bir ezgi gibi geceden. Gerçekleşmeden bir tek ateşli gecenin ya da ay aydın seherin zevkine erişmeden geçip giden istekler. Yaşlılığı bilmeden göçenlerin cesetleri gibidir. Gözyaşları içinde görkemli mezarlara gömülen, baş uçlarında güller, ayaklarında yasemin. Bir başka ülkeye, bir başka denize giderim dedim. Bundan daha iyi bir başka şehir bulunur elbet. Her çabam kaderin olumsuz bir yargısıyla karşı karşıya, bir ceset gibi gömülü kalbim. Aklım daha ne kadar kalacak bu çorak ülkede? Yüzümü nereye çevirsem, nereye baksam kara yıkıntılarını görüyorum ömrümün. Boşuna bunca yıl tükettiğim bu ülkede. Yeni bir ülke bulamazsın, başka bir deniz bulamazsın. Bu şehir arkandan gelecektir. Sen gene aynı sokaklarda dolaşacaksın, aynı mahallede kocayacaksın. Aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Dönüp dolaşıp bu şehre geleceksin sonunda. Başka bir şey umma. Bineceğin gemi yok. Çıkacağın yol yok. Ömrünü nasıl tükettiysen burada, bu köşecikte, öyle tükettin demektir bütün yeryüzünde de.